My country people, another update don land o concerning this Kambilichukwu sudden demise. Kambilichukwu roommate don finally come out, come narrate everything wey happen to this poor boy that very day. Hey, my people, wonder they say shall never end o. This world is really, really wicked. According to rumor and speculation wey don dey waka on social media, say Kambilichukwu receive a strange call from an unknown person that very day wey this thing happen. Say this person call am with private number, ask am say, "You don receive the gift?" Na Kambilichukwu talk say, "Which gift?" Na wetin this e roommate just dey narrate now be this one. So the question now be say, who call Kambilichukwu that day and wetin the person call am for? They say na the reason why Yul Edochie go police station 2 days ago go report this incident. Say strange person call e pikin, dey ask e pikin say whether him don receive the gift. Which gift now, and who send gift go give Kambilichukwu? Hey, my people, no be small thing o. All fingers are still pointing to Judy Austin and im mama. Okay, if una go recall say when Kambilichukwu celebrated his 16th birthday, Judy Austin no come out publicly come celebrate this boy. According to an insider, say Judy Austin say im go send gift go give this boy, because if Judy Austin come out come celebrate this boy publicly, say im mama no go like am. So people now come dey talk say, abi na Judy Austin send gift go give this boy? Abi na him send this arrow go give this boy? Say na as soon as this boy just receive this call finish, as he just dey play ball, na so this arrow just come, just knack this boy. Hey, my people, this world, e no just balance at all o, e no just balance. Yul Edochie now don go police station, don go lay complaint, say make police start their investigation. I just pray make the Nigeria police investigate this matter well o. Make they carry that boy telephone, make they really scatter that boy telephone, zanza who call that boy. Make they trace that number wey call that boy that day. Na there they go from fetch out that person wey give that boy that devilish call that day. How can unknown person use private number just call boy, ask am say, "You don receive the gift?" Which gift? The boy no know whether anybody wan send am gift. Okay, na arrow of kpai na dem send go give that boy. As that boy just pick that call, na dem send that arrow just go give that boy. Because the boy was not expecting any gift. The mother did not tell the boy someone is going to send a gift to you. The father also did not tell this boy that somebody is going to send any gift to him. Okay? Strange person just call am. The next thing, the boy don kpai. Na wetin Kambilichukwu roommate dey talk be this one. And I really thank God say the parents also don still take action. Okay? Make dem really investigate this matter. Make dem find out the person wey call this boy and the reason why the person call this boy. Okay? If the Nigeria police really investigate this matter well, they go trace this number. They go track this number. You know, at the end, who tell this person make e call this boy? They go know am. Okay? The person wey tell that one to call that one, they go still know am. Na so they take dey do matter o. At the end, una go come see am say Judy Austin and the mama, ah, they no just free for this matter at all. They no free o, those people. No be small thing o. Even Yul Edochie elder brother wey dem dey call Link Edochie no still take this matter lightly at all. According to Link Edochie, Link Edochie say every evil doers get expiring date. Okay? As soon as Kambilichukwu roommate come out, come let everybody know say somebody call Kambilichukwu that day with private number, ask am say whether he don receive the gift. As that person just finish that call, na that boy just fall, just kpai. Okay? Na im make the family, especially Link Edochie, say this person can never go scot-free. The telephone number don dey with police now. Now, shebi dem don dey do the investigation, and very soon they go come out with the proof of the person wey call this boy that day. Ha, Yul Edochie, see wetin you don cause for this your beautiful family. See the way you use your own hand just take berekete your family yourself. No be small thing o, my country people. According to rumor, say Yul Edochie just dey regret everything now. Say Yul Edochie go just sit down, just dey say, "God, what have I done to myself? Chineke, what have I done to myself? My own first son, my first son just kpai like that." Yul Edochie don dey regret all his action. He don dey regret the reason why he come take this decision go take second wife. Second wife get second wife. Second wife wey another man money still dey her head. She still dey with that man, dem no quarrel. I no just know wetin just enter Yul Edochie head, wetin enter e body, wey be say na Yul Edochie use his own hand rent trailer carry go Judy Austin house, carry go Mr. Obasi house, go pack Judy Austin load. You know, the two come comot, come go dey live together. Ha! Na wa o, Yul Edochie. This thing wey you do to your family so, eh? Na pain wey you no go ever, ever forget. Pikin no sick. Pikin dey healthy. Very beautiful pikin with bright future. Na you and Judy Austin just sit down, arrange am, just kpai this boy. Because of una adulterous act. See wetin una adulterous act don do now. Ha! May the soul of Kambilichukwu rest in peace o. They say the mother now, as in the mother just dey try her best, dey try her best. She never still believe say her pikin don kpai. Na that woman I just pity for. That woman, na I just pity for. Because according to that same deity now, whether na the deity call Kambilichukwu now, we no know. Say that deity still dey come for other children. So people now come dey advise May Edochie say, since Yul Edochie refuse to go beg Mr. Obasi, say make May Edochie, okay, once she don still get her body small, say make she go beg Mr. Obasi for the sake of her other children. Make this kind thing not happen again. You understand? And if you look am, na still truth. Because Yul Edochie can never go beg because him dey say him na Odogwu. After all, him get two children with Judy Austin. Ah, May Edochie children, they fit not be anything to am again. After all, Judy Austin don use juju, don take, you know, blind the eye. Yul Edochie no even come know anything again when he dey do. It is well o, it is well. All those women wey dey out there, you know, dey plan how they want to snatch another people husband. Wetin go befall those people? Abeg, make we put May Edochie and her children for prayer whenever we dey pray. May God go console that woman because e no easy at all. That woman is going through hell. The woman is going through something else. E no easy at all o. Just imagine say before this her pikin kpai, armed robber just go her store, you know, wipe everything away from her store, stole all her money. You know, 3 days after that incident, her pikin come still kpai on top. You no see say they really plan this woman? Eh? They really plan the woman, just as that woman talk say, as this her pikin kpai now, the next thing May Edochie go come run mad. E no go be May Edochie's portion o. E go return back to them, the wey plan this evil against this woman. My people, make una leave una comment down in the comment section o. This one wey Kambilichukwu roommate don come out now, come still tell us wetin he know. Yeah, make God just do am o, make they expose them, because their evil must come to an end. Thank you so much, guys, for watching. Guys, hit on the follow button to follow this page for more entertainment news on Celebrity Gist. And also, don't forget to put on the bell icon. Whenever we drop any latest update, you'll be notified and watch the video. The least you can always do to support this page is to help us share our video, let it go wide. As you do so, God bless you. I'll see you on my next one. Bye, guys.